Happy New Year, bisi tring ketal, sodoso, soktris. Pagi hingga tongte bisi ketal ni kasih kota masalah ne, kota mangka korok sa borok kotor Delhi ni, bo kasih jaga wo ring hojaka, kok narak panya ni bagai, tai a jaga wo lak borok, bono nasing rajak bini, bok khana ni bagai. Tai bo dati ke phai airport of phai kun mate ke plan selabai nyai kasai thangmani abo se lama odego sogoi ke hangkano nobar watoi satung ngai nyai a flight choli malia onyo te ke sha ese sono ma dikhlai paimne porengkano bojoli jakha bahke ang somai mate kapar khae sogoi nyai hini bo belai tension ngka tai apro taxi driver bono saka sar nung mo jaga thanani hingkangke nung 3-4 gonta khano sogoi nyai gari bai thangkangke ni saka tai bo फटाफट आ gari nawai nyai driver no talangai bo a gari kasai thangmani pore hingkangke no 1-1.5 gonta moton gari chaloi thangkangke no asike nobar wati phaikya lama pojonton nugli yang thangka tai driver bahaino lama lomo koroi thangbai kya tai apruke saka sar lama lomo senuglia ang bo lama koroi thangka ekdum dik se romi malia tablang kuno sai malia hni sakang kano tebo joli jaka bo joli jamoni pore hingkano bo saka kuno kaise ব্যবস্থা khaisi di boni nogroko bathangani kuno khaisi di ang a time no tai kapar khai malia hni nyai a borok kotor bobo saka yang gana gini nahar nyimani kaisa nok nuhuka sadi dik singjak te aro thangai nyai boro dugar togi lekha dugar togi khangkano bursing masa khorang khlai hoka phai hapai di jala tarodi hene nyai sahok angkano borok teruk saka khulogoi hapai thangka te habuni thangai nugui kha serai masa bisna klajak tai obursing hingkangke asugoi nyai mutai puja khlai tongjak tai mutai puja khlaima jaga bo thang asugoi khulumai paimani pore hingkano bursik singka nung tamo sa nungna dia tei nungna dia hni singkangkano bo belaino borok kaham hnai aramung jaka borok kotor hingkangkano nung hai borok ni aro ano sokpai rimani mutai rokno belanya hambai nyai saka aproke obursik bo saka angle mutanya hanje khulumai tongpono hambai hini meya ko hne tamgai hambai hini mayang humala ani sanmani bo puron phaisa pojonto angbono hambai hini meya ni saka nini sanmani le tamo bahnai bona borok kotor singkangkano bo saikhanareka ani suk hamya mohai bemarangja hingkangke ang gana gini ni doctor rogo nainai ang rang khoros khlaibai soka ketabo ke doctor saka khoroksa Delhi ni doctor kotor bai phono ka hingkangke se abo simise nona hamari manai hingni sang engka ang boro rang manai ang bahke talang nai a doctor kotor bai ang bahke malai manai abo ni bagaino ang sudu motaino simi khulumai nai puja khlai tongo ni saka te doctor saka a Delhi ni doctor kotor hamani abo ang no se ni saka tai khushi ke saka je ang flight dogo thangai maya angmani je gari lama koromani abo nung mutanyo khulumai sanmani bagaino tini ang mohe gotiwoi nini nogo sokpayo ni saka tar mane no mutai nini sanmani no khanaka hnai bursing no saka tai khushi ke borok asrai no porikha khaikya ilas khaikya abage khlainai hamrega phadingke sung ok kothomano tuinai singtamo srungjangnai man hingkangke obono bokhabai kaham ke surika hingkangke kaham ke khulungka hingkangke bo jesti ke puno guri uinai sokpanyai tinini bagai aha joranung siteng bisi ketalni matairon arsi barbe jotono kaham tongdi sotoso soktris hambai